Joshua 24 tuang 15 khou, nangniw rui kata lwm ni mak ge thei, nangniw pupouc nunc rui Mesopotamia khou kalum bammei rav nunc ta kalum ni ni, hamh e thei Amormei, Amormei rav nunc ta kalum ni ni, nangniw kalum tho, ai khatni akaikhun thu Ringhpouc ta kalum kan ni the. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Kumna kaikhun pouc rana di the, aniu guang bam gaymei guay hei. Kum thana, men twna ni sa the, men twmei hei nganvmei guay ta sa sa pui tuang e, kum sa ki aniu char sa sana thu. RBCC rui na thanmei thu, men tw e thanmeipu nunc ta kumna thay tin the. Khoutei ni aramei church tei kumna takei bam tin the. Kumna men twmei hei thuk liangmei the, aniu kandih khou khatni na kaikhun khou church khou thuk liangmei tuang mansei nunc the. Kummei zaeng khou rui na mi guay aniu zauc pw the, Amormei rav, tau hei Mesopotamiamei rav twna sa bammei hei, ravmaengc kalumna, ravmaengc kasiamh lana kahu nunc ni kum bam khwan e. Aniu ni ravmaengc kasiamh e, tau hei kaibau rav, kaipi rav twmei hei kumna nai e. Tau ni aramei tuang mission field khou tei kumna sw bammei the. Kumna aramei tuang church daeng khou tei ni kaipi rav tei nai the, kabangc thaeng kai da ra the. Kaibau thaeng bammei rav hei tei rui na aniu lungning khou ningmei hei, meisimei guat pw e the. Kaipi biak thaeng rui ni, kaibau biak thaeng rui ni guanmei tuang nai pw e the. Hei rav tei rui protect swlou khang ta tuang. Kum twna kahu nunc ni kumna sw bam tuang the, aniu rui na lwmna tat bammei tuang ravchap hei animism tw the. Kazanc baina nai khou ram khan, tau hei thing ta ni the, tau ta ni the, ramhmei twmei guay ta aniu ni kalum bammei tuang the, aniu heikumhmei nunc tei animism. Kumna rav tei kalum tei di kam kha nai thuy ram khan se. Hindumei nunc thu sa pw the, Krishna kummei, Ram kummei nthan thiak thiak nganai dat tina, kaniw hei Christian ni sw khwan mak tuang the. Kum sa ki aniu thu chingmei nunc, tribalmei nunc tu khatni kummei nunc thu aniu rav hei nthan thiak ngammei kana kum tim the. How howmei ta kalum ma bammei nunc ni na hei tei kumna Mesopotamiamei, Amormei nunc hei ni kumna kaniw ravmaengc kasiamh lana kalum ma bammei tuang the. Kum bammei khou e, tau hei Joshua rui na samei hei, pari tei thu gay the, sang the, kum sa ki tei dutna kha kumna sa khou na ning the. Hei a, Mesopotamiamei khatni na Amormei rav hei khou tei kaniw daeng khou nai bam gaymei rav nunc ta tei kalum khang sw bam hei Egypt khou rui kaniw kan pat khang sw tuang the. Kaniw taw nac nunc guay ni kumna Joshua rui na zaengzaylouna bam tuang the tiki, ravmaengc kalum ma bammei khou tei lung guat bam ti man than sai nangniw decision lou tho. Ravbaihmei ta kalum ni ni nchumhmei Ravguangc damcpouc ta kiu kalum ni cho, decision lou tho twna sa ka tuang the. Mi aniu decision loumei hei nthuk kum nthuk hak the. Kalam thu aniu now phaan, aniu nac nunc phaan, aniu kandihmei phaan, men nunc rui na decision hei nchumhna lou nin rui na, nchumhmei khou ta nin the. Men nunc thu nkhuay dat nuh mak khe. Zaeng lanmei khou ta dat nuh mak khe. Kum zaeng rui si e twmei ni the. Theihmei ravmaengc ta kalum bammei tuang e, nchumhmei Ravguangc ta kalum nin re twmei tei nang rui na ning pat re the thu, nang lungning khou, aniu lungning khou, Ravguangc Bumaengh rui na kachulou e the thu, aniu hei tei kalum ra nin the. Aniu now ta ni chaengzay chena zaylou nin the. Hei lak khou rui na aniu nac nunc ta ni, mi hei ta nin ni ci, mi khou hei ta nin ni ci twmei nthan thiak khang na decision hei aniu men nunc rui na lou nin the, pu sw bammei tuang thau kiu hei ra de